สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่การอบรมครูผู้สอนภาษาอังกฤษซึ่งจัดโดยมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมร่วมกับสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยบริษัท TOT จำกัดมหาชนและ School for International Training Vermont ประเทศสหรัฐอเมริกาในชุด Learning to Read Reading to Learn Reading as a Tool for Lifelong Learning ซึ่งมีทั้งหมด10 ตอนด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เป็นตอนที่ 3 Welcome to the third session of a 10-session series on Learning to Read, Reading to Learn, Reading as a Tool for Lifelong Learning, co-organized by the Distance Learning Foundation, the American Embassy, Bangkok, School for International Training, Vermont, and TOT Public Company Limited.This is the third session conducted by Professor Marty Anderson from SIT Vermont. Welcome to you, Marty. In the first 2 sessions, we did a little bit of an overview, looking at reading as a skill. In the first session, we looked at why it's so important to establish a culture of reading and to try to get our students to be excited and interested in reading. And we looked at our own attitudes about reading in Thai and in English. In the second session, we really looked at designing a lesson. We called it the wraparound lesson, where we thought very carefully about pre-reading activities, things to do during the reading, and then after reading activities. And we mostly worked in that session with 2 texts from a textbook. This session, we're going to be working with texts that don't come from a book.And so we're expanding out a little bit and beginning to see what kinds of texts are available to work with and how we can work with them. We can also, if you'd put up maybe the second slide, not the topic slide, but then the second one that says overview. A couple of the key ideas that we're going to be looking at with these texts is, again, revisiting critical thinking.Which, again, some of you participated in a course that was taught in 2007 and 8 on critical thinking for the English classroom. Reading is a very important part of critical thinking because we can actually do what is called critical reading, where we begin to not just accept what the text tells us, but to have our own opinions about it.So we're going to look a little bit at critical thinking and how that relates to critical reading. We're also looking at an idea called narrow reading. You've probably heard a lot spoken about extensive reading. Narrow reading is where you're trying to read different kinds of texts on the same subject. So that's another approach to reading.And then we're going to talk about we're going to begin a little bit with some of the reading skills that students have to develop. ค่ะอาจารย์มาร์ตี้ก็สรุปให้ฟังนะคะว่าในเซสชันแรกนะคะเราได้พูดถึงนิสัยการอ่านของเรานะคะแล้วก็attitude ทัศนคติที่มีต่อการอ่านนะคะแล้วก็ความสม่ำเสมอในการอ่านส่วนในเซสชันที่2ก็พูดถึงการทำกิจกรรมนะคะก่อนอ่าน pre-reading activities during reading activities แล้วก็ post-reading activities นะคะโดยอาจารย์ยกตัวอย่างโดยยก text มาจากหนังสือนะคะ textbook เล่ม1ส่วนในเซสชันที่3นี้นะคะอาจารย์ก็จะพูดถึงcritical thinking critical reading อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะนำไปถึงnarrow reading นะคะคือการอ่านtext หลายๆมาจากหลากหลายที่นะคะที่พูดถึงเรื่องเดียวกันท็อปิกเดียวกันนะคะแล้วก็การที่เราจะพัฒนานะคะเสริมทักษะการอ่านได้อย่างไรค่ะ Okay, if you'd give me the next slide, please. This may be new information if you were not able to see or participate in the critical thinking series. But one of the things that we discussed a lot in that series was what was called higher order thinking skills, which is shortened to be HOTS, easy to remember, higher order thinking skills. And these are some of the elements of higher order thinking on this slide that we discussed a great deal in that session and that we explored through different activities. And today we're going to look at it a little bit vis-a-vis the skill of reading.
we talked about in critical thinking, and also that means critical reading, the reader is always questioning. The reader is asking, what does this mean? Is this true? Do I agree? What's another perspective? So if you can, one of the first texts we're going to work with are newspaper articles. And there's no more important place to apply critical thinking than the news. And what is right? Do I agree with what I have just read in the newspaper? Is it true? Etc. The second element that we discussed in critical thinking and critical reading is open-ended questions. So for those of you who are here, who weren't here, but then those as a review for those who were, open-ended questions are questions that cannot be answered by yes or no. So when you say, is my jacket black? That's not an open-ended question. That's, sorry? Only yes question. Yeah, it's obvious. It's just, we can answer yes or no. Open-ended is, what do you think about the rescue of soy dogs by that organization? How do you feel about what's happening with the swine flu epidemic? How does it make you feel that it's spreading? So they're open-ended, and everybody can have their own response. They are not one right answer, and this is the one we talked about all the time. When a question has only one answer, it does not involve critical thinking. Critical thinking is when there are many responses that could be true. So average comprehension questions on a reading text do not invite critical thinking, because there's usually going to be a right answer. And finally, we encourage individual ideas. So we want the students to have their own idea, completely new, on their own, and even disagreement and debate. ค่ะอาจารย์มาที่ก็พูดถึงhigh order thinking skills นะคะซึ่งเราได้เคยรับการอบรมจากอาจารย์ในหัวข้อ critical thinking ไปแล้วนะคะ critical thinking skills ตรงนี้ก็นำมาใช้ในreading skills นะคะโดยในส่วนของ high order thinking skills เนี่ยนะคะก็อย่างเช่นการตั้งคำถาม questioning แต่การตั้งคำถามนี้นะคะไม่ใช่ตั้งคำถามธรรมดาอย่าง what where when why how อะไรอย่างนั้นนะคะแต่ว่าจะตั้งคำถามในเชิงคิดวิเคราะห์อย่างเช่นเมื่ออ่านเรื่องนี้แล้วก็ถามว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า is this story true นะคะหรือว่า do I agree with this story นะคะเราเห็นด้วยไหมนะคะ why what's the reason นะคะอะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะคะทำไมเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแล้วก็มุมมองอื่นนะคะที่คิดถึงเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะคะหรือว่า open-ended questions ก็อาจารย์ก็บอกว่าในเมื่อมัน open-ended เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่คำถามที่ตอบด้วย yes หรือ no เท่านั้นนะคะจะต้องเป็นคำถามที่เราเรียกว่าคำถามปลายเปิดใช่ไหมคะคือตอบให้คือไม่ใช่คำถามที่ตอบ yes แล้วก็จบ no แล้วก็จบนะอย่างเช่นถามว่า what do you think about this นะคะคิดยังไง how do you feel about this นะคะรู้สึกยังไงนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า not one right answer นะคะสำหรับคำถามในลักษณะที่เป็น critical ที่ส่งเสริมการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์เนี่ยจะต้องไม่ใช่คำถามที่มีคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียวแล้วอาจารย์ก็บอกว่า comprehension questions ที่เราพบตามหนังสือต่างๆนะคะที่ตามท้ายเรื่องมาเนี่ยที่ให้นักเรียนอ่านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่เอื้อต่อการที่จะพัฒนา critical thinking skills นะคะเพราะมักจะต้องการคำตอบที่เป็นคำตอบเดียวที่ถูกต้องนะคะแล้วก็อาจารย์ก็บอกว่าสุดท้ายคือว่า individual ideas are good ก็คือว่าไม่ใช่เฉพาะความคิดของคำตอบในหนังสือไม่ให้ความคิดครูแต่ความคิดของนักเรียนทุกคนแต่ละคนเนี่ยก็ดีถ้าสมเหตุสมผลนะคะเพราะนั้นเราก็ต้องเชิญให้นักเรียนรู้จักที่จะให้เหตุผลให้คำตอบที่หลากหลายค่ะ Okay. One of the things we discussed in the sessions on critical thinking is how when you sometimes open
the topic up in this way, it can become very challenging for the teacher. I see some people nodding. If you allow everybody to have their own idea, if you have different disagreements, if there's more than one right answer, it creates all kinds of very big challenges. Because as teachers, we like to assess. We like to know that somebody is right and somebody is not so right, or maybe even wrong. It's part of what we do is to try to aim towards correctness. But in terms of teaching a language and teaching engagement with a language, if you think about the topic, reading as a tool for lifelong learning, being able to read critically is what is going to give your students much more for their futures than just learning to read to comprehend. If you remember the previous session, or the first session, we talked about the stages of reading, and we started with recognition, and then discernment, looking at the differences between things, comprehension, and then finally it was the critical thinking. So being able to have your own ideas is what's really going to allow your students to use whatever text they have to move forward and to learn. And it will turn them into very good, curious, involved citizens of Thailand, which is also very important, that they are engaged and that they care about what they're reading, and they will take the time to say, I wonder if this is true. So I'm stressing the importance of the critical reading before we start. ค่ะอาจารย์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ท้าทายมากสำหรับเราในฐานะที่เป็นผู้สอนนะคะในการที่จะส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามแบบ open ended นะคะเพราะว่าคือเราก็อาจจะไม่มั่นใจใช่ไหมคะว่าสิ่งที่นักเรียนตอบนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เรารู้หรือยังนะคะถ้าเราไม่ทราบนี่เราอาจจะไม่มั่นใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าในฐานะที่เป็นครูเนี่ยเราก็มักจะชอบอะไรที่แบบว่าประเมินได้โดยง่ายใช่ไหมคะอย่างเช่นถ้าเราต้องการรู้ว่านักเรียนเข้าใจเรื่องนี้ที่เขาอ่านไหมเนี่ยถ้าเขาตอบคำถาม1 2 3 4 5นี่ได้ก็แปลว่าเขาเข้าใจแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เช่นนั้นนะคะถ้าเราส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการอ่านอย่างคิดวิเคราะห์นะคะเขาก็จะได้ทักษะนี้ติดตัวไปตลอดชีวิตไม่ใช่อ่านแค่ว่าอาจารย์ใช้คำว่า comprehend คือไม่ใช่อ่านเพื่อทำความเข้าใจเพราะว่าถ้าอ่านทำความเข้าใจเรื่องนั้นเรื่องที่เขาอ่านแล้วก็จบนะคะแต่ว่าเขาอาจจะไม่เคยเจอเรื่องที่เขาอ่านในหนังสือเรียนอีกเลยก็ได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราสอนทักษะการอ่านให้เขาเพื่อที่เขาจะได้รู้จักอ่านที่จะคิดวิเคราะห์อ่านที่จะมีความคิดที่กว้างไกลออกไปที่จะตั้งคำถามให้กับตัวเองนะคะได้เรื่อยๆเนี่ยเขาก็ได้ใช้ทักษะนั้นได้ตลอดชีวิตไม่ว่าเขาจะไปอ่านเจอเรื่องอะไรก็ตามนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาอาจารย์บอกว่าถ้าเราสอนให้เขารู้จักคิดวิเคราะห์เนี่ยนะคะก็นักเรียนเนี่ยก็จะมีไอเดียเป็นของตัวเองนะคะและนักเรียนก็จะเป็นนักเรียนที่มีความกระตือรือร้นมีความอยากรู้อยากเห็นนะคะมีความรู้สึกมี involvement นะคะในการเรียนรู้ไปตลอดชีวิตนะคะมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ไม่ใช่เป็น passive learners นะคะไม่ใช่ว่านั่งเรียนเฉยๆแต่ว่ารู้จักที่จะคิดนะคะที่จะวิเคราะห์ด้วยตัวเองด้วยค่ะ So we're going to move right into the first activity, partly because this is the post-lunch time of day. And you know what happens during post-lunch. So we have to be engaged. If I stand and talk at you, I'll get too sleepy. So I'm going to give the instructions, and then my colleagues are going to hand out some materials. But let me explain what you're going to do first. You're going to be working in groups, and I propose that we have these two tables will work together, and then you'll work with the table behind you. Same here, two. You two will work together, you two. Two tables in the back will work together, and you back there will turn around and work with the people behind you. And the people, you several turn around and work with the people behind you, and you four turn around and work with the guys behind you. And the group in the back, you're going to come together and be all together. Yes, way in the back. Hello, I see you. You're going to be all together. Okay, now here's what's going to happen. Don't give them the materials yet. Each group is going to get a selection of newspaper articles. These are real articles taken from the real paper.
And they have titles like Ivanovic battles into round 2. What do you think that might be about? Ivanovic battles into round 2. Tennis. I believe that's right. I told you I didn't read a lot of sports news. Some of them do not have titles. Some of them just have texts. There are different kinds of them. This one is, what does this look like to you? You can see it, you're up close. What does that look like? Airways travel agency. Yeah, some travel agency, something, okay? So there's all kinds of different materials. Here's another one. What do you think this is about? Vietnamese investors wary of longer hours. Wary. What does wary mean? Tired? Wary. W-A-R-Y. Wary. Varied. Sounds like very. Wary means kind of worried. Worried. Vietnamese investors wary of longer hours. Investors. So here the key word Naraporn is mentioning is investors. So, okay. So your task in your group, and you're going to have a little bit of time for this, so don't worry, don't rush. Each group gets a bunch of articles. And you're going to do 2 things. But the main task is, if you look at your handout number 1, here you have a bunch of different potential categories for the articles. We have front page news, world news, local news, sports, business news. You don't have to have something in every category, but what you're going to do is use your skills to try to organize these into groups. So you're going to take your articles and put them together so all of the things that relate to business are in one pile, and all the things related to sports are in another pile. So the first thing is you're organizing. Okay, that's the first task. And then we'll stop. So I'll give you maybe about 10 minutes to do your organizing. And you're going to be using your skills of looking at the headline and reading quickly. You're not trying to read the whole article. You're going to read quickly. So that's your first task, is to take your group of articles and try to put them into categories. Okay, go ahead and describe. ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะอาจารย์ใช้ข่าวจากหนังสือพิมพ์ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ในhandout 1นะคะของเซสชันที่3เนี่ยนะคะเดี๋ยวกำลังจะขึ้นจอนะคะเป็นหัวข้อนะคะของประเภทของ articles ในหนังสือพิมพ์นะคะซึ่งก็มีทั้งเป็น front page news นะคะ world news นะคะข่าวทั่วโลก local news นะคะข่าวท้องถิ่น sports ค่ะ business news lifestyle entertainment แล้วก็ classified นะคะคือหน้าโฆษณาใช่ไหมคะค่ะอาจารย์ได้ชิ้นส่วนต่างๆของหนังสือพิมพ์แล้วนะคะอาจารย์ทำงานเป็นกลุ่มนะคะแล้วก็แบ่งค่ะตอนแรกเลยคือแบ่งประเภทก่อนว่าข่าวไหนนะคะลงประเภทไหนตามที่ปรากฏบนแฮนด์เอาท์นี่นะคะค่ะทางหัวหินด้วยนะคะอาจารย์โสรดากรุณาแจกด้วยนะคะที่เตรียมไว้ Okay, and I understand that a colleague in Hua Hin has prepared some newspaper articles, so go ahead and distribute the same there. And you're working hopefully in groups of 4 or 5, not much more. And I'm sorry, those in the back, you're going to have to just shift yourself around. You want to be able to all see the articles and talk together. So move around so you're not all spread in a line. You have to bring your chairs together a little bit. So our colleagues are bringing around the articles now, and you can get started. Let's take about 10 minutes, see how far you can get. Okay. Do you have a set? Oh, she's coming. Here, we need a set here. There you go. This is the first thing, and then we'll do a second thing after.
I didn't tell you the second thing yet. Okay, can I get your attention, please? Can I have everybody's attention? Even if you haven't completed everything. It's okay if you're not all done. It's okay. Hello. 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 I'm here. Where are you? Okay, what I want to hear from you is not, I don't want to hear what the article is about. I don't want to hear about your articles. I want to hear how you decided which category to put it into. Okay? What your strategy was for deciding. Because it doesn't matter if you're right or wrong. I don't have the answer to what category, but I'm interested in what you used as a strategy. So I think that for this time we'll start in Bangkok and then move to Hua Hin. Do you want to define that again? ค่ะอาจารย์คะท่านอาจารย์มาที่อยากจะทราบว่าอาจารย์ใช้วิธีอะไรในการที่แบ่งแยกนะคะข่าวต่างๆเนี่ยลงประเภทนะคะแต่ละประเภทค่ะใช้วิธีไหนดูจากอะไรนะคะค่ะอาจารย์อยากทราบตรงนั้นจะมีวอลันเทียร์ทางกรุงเทพไหมคะที่จะตอบ Okay, everybody's still talking about the news. Okay. Let me get your attention. As you call out things that you use, we won't make you for this one turn on the microphone. You can just call out anything that you used to help figure it out, and I'm going to make a list on the board here. Okay? So anything, any strategy, any technique, what did you do to figure out how to categorize these? Yes, please. Keywords. So keywords. And were the words inside the text or only in the title or both? Okay, so keywords in the title, keywords in the text. And how did you know something was a keyword? Do use the microphone. Okay. If we try to find about a business news, we find some keywords. For example, money, financial, or something like that. Yeah. Okay. Sorry. Stock. Yes. So here's examples: financial, money, stock, investor. We know that these are all about business. Okay. Sorry. Turn the mic. Okay, a use of the pictures. And
Something else. เปิดไมค์ด้วยค่ะ เปิดไมค์ด้วยค่ะอาจารย์ Yes, please. Can you speak in the microphone so we can all hear? At the start of the news, example AFP, we know this is the word Source, news source. Aha. So where things come from. Yes. Okay, what else did you use? Symbols. Can you give me an example? Turn on the microphone, please. Oh. The symbol. Can you give me an example of the symbol? Can you give me the example? You mean the logo right About logo of agency tour. Aha. So you begin to recognize, if you see a certain logo that you recognize from, then you know that they're talking about that company. Yes. Okay. What else did you use? I know there's people's names. Yeah. So if you recognize the name of somebody, that is very helpful. Yeah, it can give you a clue. This must be about tennis, or this must be about politics or something. Yes. Okay, what else did you use? Name place, the name Place names. place name. So names of both people and places. Okay. What else? Abbreviations. Does that have two B's? BB? Okay. So you'll notice from this that when you're doing this task of sorting, let's check in with Hua Hian. Do you have anything you'd like to add that isn't already on our list? ค่ะทางหัวหินค่ะ Anything else that you used that wasn't already on our list here? Classification, like editorial. Classification, like editorial or business. Nature, lifestyle. So you're saying that you had classifications, and then how did you figure out how something fit into a certain classification? It's written here like this. อ๋อ Like this. Headline. Oh, and the headings. Yeah. Great. You know, in fact, headline. in the news, Heading. yes, I understand now. Thank you. Yeah. The heading gives us a clue about what we're going to read. It does help us to understand where we're going in the reading, if it says sports or a particular other topic. So all of these things that you used, I just want to point out that you didn't read every single word in the article. And maybe you hardly read the article at all. But already you're able to do something pretty complicated, which is to categorize even before you begin to read. So when you remember earlier on, I think in the first session, we looked at things that good readers do. And we talked about how good readers don't necessarily read every single word. They make meaning out of the whole context of the piece, the picture, the heading, the abbreviations, what they recognize. So we're going to move on to the second task in just a moment. ค่ะก็จากที่อาจารย์ถามนะคะอาจารย์มาที่ถามว่าเราใช้ strategies อะไรนะคะหรือว่าเราดูยังไงถึงได้จัดแบ่งชิ้นส่วนต่างๆของหนังสือพิมพ์เนี้ยนะคะลงใน category ได้อย่างถูกต้องนะคะซึ่งท่านอาจารย์ก็ให้คำตอบมามากมายเลยนะคะเริ่มด้วยkeywords นะคะ keywords
เท่าที่เห็นในtitle ของข่าวหรือว่าใน text นะคะแล้วก็ภาพใช่ไหมคะ pictures แล้วก็ sources of news นะคะอย่างที่เขาเป็นตัวย่อข้างท้ายใช่ไหมคะพอจบข่าวแล้วเนี่ยมาจากสำนักข่าวไหนใช่ไหมคะถ้าสำนักข่าวต่างประเทศเราก็บอกว่าน่าจะเป็น world news อะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะคะหรือว่า symbol logo ก็พวกใน ads นะคะว่าน่าจะเป็นโลโก้ของร้านค้าหรือว่าบริษัทนะคะแล้วก็ names ค่ะนะคะชื่อโดยเฉพาะถ้าชื่อที่เราคุ้นเคยนะคะอย่างเมื่อกี้อาจารย์ตอนต้นอาจารย์มาได้อ่านข่าวอันหนึ่งอีวานโควิชนะคะซึ่งวันนั้นถ้าใครที่ชอบเทนนิสนะคะก็จะรู้ว่านี่คือข่าวสปอร์ตใช่ไหมคะนะคะเป็นนักเทนนิสหรือว่าชื่อของสถานที่ก็เช่นกันนะคะค่ะก็จะเป็นตัวบอกได้นะคะว่าเราจะแบ่งไว้อันไหน abbreviation ตัวย่อนะคะก็อาจจะช่วยนะคะหรือว่าอันสุดท้ายคือ headings นะคะบางที headings เล็กๆนะคะข้างบนก่อนที่จะมีข่าวเขาก็จะบอกว่าเป็น local หรือว่าเป็น national international อะไรพวกนั้นนะคะก็แบ่งแยกได้ค่ะ Okay. I just want to comment that the list, when I ask you, how did you do the task? I asked you to categorize, and after you spent some time, I said, how did you do that? What strategies did you use? And I want to point out that that act, when the teacher, asks you, how did you do that? This is called meta-linguistics, or thinking about thinking. I'm asking you to think about how you did it, which is something that you can do with your students. Or meta, sometimes it's called, we can also call it metacognition. The notion of thinking about language or thinking about thinking. So in a sense, we're going to spend some more time on this in another session nearer to the end. But we can always be asking our students, how did you figure that out? How did you know how to do that? What did you use? And anytime we do that, we're helping our students to become better at what they do. So just to point that out to you. The second task now, you're going to be back in the same groups, and you're going to use the same readings. And just before we start that task, I'm going to, when this next part is done, I'm going to collect all those readings back with a clip on it, because we're going to use them again another day. Okay? So when we're finished with this, we'll be picking them back up. The second task in your groups is to pick one reading. And you have two choices. You can pick the reading that you think is the easiest, or you can pick a reading that you think is very difficult. It's up to you. You decide, but only take maybe a minute to decide which reading. And then together discuss what questions would you need to ask. This is applying your critical thinking, critical reading skills. What would you need to ask, or where would you need to look to figure out whether or not the story is true? Or is it factual? Is it a true story, or is it an opinion? So what would you have to do? Where would you have to look? Maybe another source to understand whether or not the story is true. So easy story or difficult one, questions you would ask, where would you look to understand if the story is true, or what part of it is true and what part of it is not true. ค่ะก่อนที่จะพูดถึงกิจกรรมที่2นะคะขอกลับไปเมื่อกี้ที่อาจารย์มาที่เน้นนะคะก็คือการที่อาจารย์ให้เราทำกิจกรรมเมื่อกี้นี้นะคะที่แล้วก็อาจารย์ก็ถามว่าเราใช้วิธีไหนนะคะใช้ strategies ไหนในการที่จะแบ่งแยกชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยนะคะลงประเภทของข่าวนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่าเป็นการที่ฝึกให้เราเนี่ยนะคะรู้จักที่จะนึกถึงเรากลวิธีนะคะที่เราใช้ในการอ่านซึ่งวิธีนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่าคือแทนที่เราจะขอแค่คำตอบใช่ไหมคะว่าชิ้นนี้เนี่ยไปลง local news ชิ้นนี้ไปลงแอดซื้ออะไรอย่างนั้นเนี่ยแล้วก็จบเนี่ยก็จะได้ประโยชน์น้อยกว่านะคะถ้าเผื่อว่า
ในทำนองเดียวกันถ้าเราไปใช้กับกิจกรรมนี้กับเด็กของเราเนี่ยก็จะยิ่งได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะคะเพราะเราจะเป็นการฝึกให้เขาเนี่ยได้พัฒนาทักษะกลวิธีในการอ่านนะคะในการอ่านในการวิเคราะห์คิดวิเคราะห์นะคะซึ่งเขาก็จะได้ติดตัวไปตลอดเวลาไม่ใช่ว่าดูตรงนี้จบแล้วแยกเสร็จแล้วก็จบใช่ไหมคะว่าข่าวชิ้นไหนอยู่ไหนไม่ใช่แต่ว่าเราถามเขาว่าเขาแยกยังไงเขาใช้วิธีไหนในการแยกเขารู้ได้ยังไงว่าข่าวชิ้นนี้เป็นข่าวกีฬาข่าวชิ้นนี้เป็นข่าวการเมืองนะคะซึ่งนี่จะช่วยส่งเสริมนะคะพัฒนาทักษะกลวิธีในการอ่านอย่างคิดวิเคราะห์สำหรับกิจกรรมที่2นะคะอาจารย์มาร์ตี้ก็ให้เราเลือกข่าวชิ้นหนึ่งนะคะจากกองข่าวทั้งหมดที่อาจารย์ได้มาเมื่อกี้เนี่ยนะคะอาจารย์บอกว่าจะให้เลือกข่าวที่คิดว่าง่ายที่สุดก็ได้หรือยากที่สุดก็ได้แล้วแต่อาจารย์นะคะแล้วก็เลือกมาแล้วเนี่ยให้อาจารย์คุยกันในกลุ่มของอาจารย์นะคะว่าอาจารย์ควรจะตั้งคำถามอะไรนะคะหรือว่าควรจะดูตรงไหนนะคะที่จะทำให้อาจารย์มองเห็นนะคะว่าวิเคราะห์ได้ว่าข่าวชิ้นนั้นเนี่ยตรงไหนเป็นเรื่องจริงตรงไหนเป็นการแสดงความคิดเห็นตรงไหนเป็นเรื่องที่เป็นข่าวเป็น fact นะคะอันไหนเป็น opinion นะคะค่ะ Okay, and I think for this one, when we're finished, we'll take about 5 or 6 minutes only, so we have to move quickly to pick an article. We'll start in Hua Hin, and I would ask that the one that chooses to share will give just a very brief summary of the article, and then, more importantly, the second part, what questions they would ask, and then we'll take an example from Bangkok. ค่ะก็จะให้เวลาประมาณ5นาทีนะคะแล้วก็จะขอเริ่มที่หัวหินนะคะที่จะให้ฟีดแบ็กโดยที่จะเริ่มให้สรุปให้ฟังก่อนว่าข่าวชิ้นนั้นเกี่ยวกับอะไรแล้วก็ต่อด้วยส่วนที่2ที่อาจารย์คิดว่าสำคัญกว่าก็คือว่าควรจะตั้งคำถามยังไงนะคะหรือว่าดูตรงไหนนะคะที่จะดูให้ออกว่าข่าวนั้นเนี่ยเป็น fact นะคะหรือตรงไหนเป็น opinion ค่ะ Everybody, hello. Hello again. Can I get your attention? We're just going to take a couple of examples. I promised our friends in Hua Hin that we would start with them, so we will go there first. And again, we want to hear just a very quick summary about the article, 2 or 3 sentences only, what it's about, and then the kinds of questions that you would ask to try to verify, to use your critical reading skills on the article. So do we have some volunteer from Hua Hin?ค่ะเชิญหัวหินเลยค่ะไม่ได้ยินค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์สกีค่ะเชิญค่ะ Okay, let's hear what the article is. ไม่ได้ยินค่ะหัวหินไม่แดงHello from Hua Hin. We got the article about a Thai Japanese boy, Keiko, who tried to find his Japanese long lost father. And from this article, this is a true story. But at the latter part, there is one thing that I think this is the opinion of the writer. He said, the latter part, one sentence said that he is likely to be the subject of a cartoon story. From the word likely to, I think this should be an opinion. And then the final part, why the shoes and clothes company want to hire him as a presenter. This is a true story. This is a true story, you know. Just only one part that I think the opinion. Other part of this article is true. Fact. Okay. Yeah. Okay, thank you. And I like the way how you used
a cue from the vocabulary likely to signal to you, I don't know where to look, to signal to you that it's the author's opinion. So that's very good. That was a very interesting story because it has a lot of elements to it. And there's been a lot of opinion flying around, what the father should do, what the boy should do, what happened to everybody. So yeah, that's very good, how you interpreted that. Okay, an example from Bangkok. Anybody here? Who would like to? Yes, please. You have a microphone on already. Good. The summary of this story is Amali's couple live in step cure two young girls in their quest for money and valuable. The question of this story: what do you think about this story? If you are the two girls, what should you do? If you are parents, what will you do if you have to work out and leave your children alone? Okay, a couple of interpretation questions for students. What do you think about the story? Can you tell me again? Can you summarize repeat? Can you tell me again the basic gist of the story? The two girls have what?อาจารย์ฝ่ายช่วยค่ะอาจารย์ช่วยได้ไหมคะ Story about a couple killed two girls that live near their house. Oh, I remember that story. The story that. Yes, sorry. Yes, they were killed. Yes, and your questions were very much geared towards your students potentially. What would they think? What should happen? But also at the time when that story was coming out, do you remember all of the speculation? Do you remember in the newspapers? They said, oh, it must have been somebody who knew them. Because, and then the person had an opinion. This was long before they realized who had done the crime. And in fact, it was relatives. But initially, it was an opinion. Yeah, you want to go ahead with that? ค่ะสำหรับตัวอย่างขอ may go back to หัวหิน first yeah. Sure. ค่ะของท่านอาจารย์ที่หัวหินนะคะยกตัวอย่างอันนั้นก็คือเคโกะนะคะเด็กผู้ชายลูกครึ่งญี่ปุ่นนะคะแล้วก็อาจารย์ก็บอกว่าในนั้นเนี่ยก็จะมีทั้ง opinion นะคะคิดว่าเป็น opinion ของผู้เขียนข่าวนะคะที่อาจารย์ก็สังเกตจากคำว่า it's likely to นะคะจากตรงนั้นเนี่ยนะคะแล้วก็นอกนั้นก็น่าจะเป็น fact นะคะคือเล่าเหตุการณ์ที่เคโกะตามหาพ่อนะคะแล้วก็สำหรับของท่านอาจารย์ที่กรุงเทพนะคะก็ยกเรื่องข่าวที่เด็กผู้หญิง2 คนที่ถูกฆ่านะคะซึ่งอาจารย์มาร์ตี้ก็บอกว่าก่อนที่จะทราบว่าที่ตอนหลังมาทราบว่าเป็นเพื่อนบ้านฆ่าเนี่ยนะคะก็มีการคาดเดาต่างๆนานาใช่ไหมคะว่าน่าจะเป็นใครเป็นคนที่รู้จักหรือว่าเป็นคนที่อยากจะชิงทรัพย์อย่างเดียวเป็นโจรที่เพิ่งผ่านมาหรืออะไรอย่างนั้นนะคะก็เป็นมีทั้ง opinion มีทั้ง fact ค่ะ Okay. And you also commented on him. Okay, thank you. Okay, so here we have, and I had a very interesting question earlier from one of our colleagues sitting further back in the room, and she asked about applying these kinds of activities for young learners. These articles are very challenging, and they have a lot of difficult language in them. They're written for adults primarily, and they're written for people who have a lot of English language skills. So she was asking about applications for young learners, and there will be a particular session that will focus on that very carefully. But one of the things I said to her was some of the same skills that you're using can be used with young children, like the idea of pictures and guessing. When you see this picture, what is the story going to be about? What do you think? So there are some of these things. You are much more sophisticated. You use the heading. You use all of these things that we had here. And that allows you to have a lot of prior
guessing about what's going to be in the article, but we can use the same thing in a simpler way with the young learners, and we will touch on that more closely another time. But thank you for that question. ค่ะอาจารย์มาดี้ก็บอกว่าท่านอาจารย์บางท่านนะคะถามว่าแล้วเราจะนำวิธีการพวกนี้นะคะกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยไปแอพพลายใช้กับyoung learners ได้อย่างไรนะคะเด็กของเราที่อยู่ในชั้นเล็กๆหน่อยนะคะซึ่งอาจารย์ก็บอกทำได้นะคะโดยเฉพาะการอย่างเช่นว่าการใช้ภาพนะคะช่วยในการอ่านนะคะซึ่งนอกจากช่วยดึงดูดความสนใจในการอ่านแล้วยังอาจจะช่วยดึงศัพท์ออกมานะคะอาจจะเอาภาพมาก่อนแล้วก็มาถามเด็กนะคะว่าเกี่ยวกับอะไรนะคะลองให้เขาพูดขึ้นมาสินะคะแล้วก็ซึ่งคำพวกนั้นก็จะโยงไปถึงเรื่องที่เขากำลังจะอ่านนะคะซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องง่ายๆระดับประถมธรรมดานั่นเองนะคะหรือแม้แต่เทคนิคอย่างที่อาจารย์ใช้ในการที่เราแบ่งแยกประเภทของข่าวเมื่อกี้ก็เหมือนกันนะคะอาจารย์ก็บอกว่าก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้กับเด็กเล็กเหมือนกันนะคะโดยที่เราก็ไม่ว่าจะให้เขาทำอะไรเขาตอบแล้วเนี่ยไม่ใช่คำตอบจบอยู่แค่นั้นใช่ไหมคะไม่ว่าจะเด็กเล็กเด็กโตเราถามเขาทำไมนะคะเขาได้คำตอบนี้มาได้อย่างไรเขาคิดยังไงเขาถึงได้บอกคำตอบนี้ออกมาอันนั้นก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์ตั้งแต่เด็กๆค่ะ Okay, thank you. All right, if you would, before we leave, just gather together your articles and put the clip back on and just leave them on the desk. That would be fabulous. We're going to move on now to one last topic before we conclude session 3, and this is the topic of narrow reading. Narrow reading refers to a way of thinking about texts, and we're going to introduce it with a short clip from a man who has written and studied a lot about English language teaching. His name is Scott Thornberry. He's from New Zealand, so he has a different accent than mine. So you'll have to listen a bit carefully. It's very short, but he explains some of the reasons why we might use narrow reading. So I'll step out of the way and then we'll carry on. But maybe in the classroom we need to think of techniques or tricks to get students to read text, to revisit the text. So obviously different tasks for the text. First task, just read the text, get the general idea. Now we're going to revisit the task and we're going to look for all the words beginning with R. We're going to look for all the words related to this topic, or we're going to look for all the grammar words, the to's and the for's and the that's and the so's. We'll be revisiting the text from a linguistic point of view. But if you can think of excuses to go back to a text, I think that's probably quite a good thing. It has to be a different task. Another way of going back to the text, not quite, is this notion of narrow reading. Yes. Narrow reading is, in course books, as much as I love them, but course Go ahead and stop that. I'm sorry, that is so hard to understand. So rather than subject it, I'll just tell you what he said. Okay. The point he gets to, and part of it is the accent, and part of it is I didn't prepare this properly for broadcast. One of the things that he gets at is that what we tend to do in workbooks or textbooks is we've got one topic per unit. We have this week it's weather. Next week it's food. Next week it's shopping. Next week it's... So that we end up with sets of vocabulary that are completely different. And we pop from topic to topic, depending on what the author decided to provide. So narrow reading means that you stay with a single idea or topic and try to see that same topic using different kinds of texts. So that's the idea of narrow. Rather than, so he goes on to give an example. If your topic is, let's say, insects, we might read a science story about insects, then we're going to read a little short story written by somebody about an insect, then we're going to read a poem. So we come at, and we therefore encounter the same vocabulary and the same ideas, but coming from different genres of texts. And that's what we're going to explore briefly right now. ค่ะ narrow reading นะคะก็จากที่คุณสกอตต์ ธอร์นเบอรี่อธิบายนะคะอาจารย์มาร์จี้ก็บอกว่าก็คือ
ปกติแล้วเนี่ยนะคะโดยเฉพาะอย่างในหนังสือในคอร์สบุ๊กที่เราใช้สอนนักเรียนของเราเนี่ยก็จะไปตามบทใช่ไหมคะแต่ละบทก็แล้วก็แล้วแต่ละยุคสมัยด้วยใช่ไหมคะว่าเราจะเอาฟังก์ชันขึ้นหรือจะเอาท็อปิกขึ้นใช่ไหมคะช่วงนี้ก็จะเป็นท็อปิกเป็นธีมนะคะอย่างเช่นว่าเราเรียนเรื่องให้นักเรียนเรียนเรื่องฟู้ดนะคะวีคหนึ่งแล้วก็อาจจะเรื่อง holiday วีคหนึ่งเรื่อง sports วีคหนึ่งอะไรอย่างนั้นนะคะแต่ว่า narrow reading นี่ก็คืออาจารย์มาจี้บอกว่าคือการที่เราอยู่ที่ท็อปิกเดียวนะคะไอเดียเดียวนะคะแล้วก็แต่ว่าเรามาลองนำเสนอโดยไอเดียนั้นแต่ว่าด้วยtext ที่มีลักษณะต่างๆกันนะคะอย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างว่าในหัวข้อเรื่อง insects นะคะแมลงก็อาจจะให้นักเรียนอ่าน text เรื่องเกี่ยวกับแมลงนะคะแล้วก็อาจจะไปดูเรื่องอะไรคะอาจจะมีบทกลอนนะคะที่เกี่ยวกับแมลงนะคะเอามาให้เด็กอ่านด้วยนะคะอาจจะมีภาพมานะคะอย่างนั้นเป็นต้นก็มีหลากหลายนะคะที่จะนำเสนอเกี่ยวกับในหัวข้อเดียวนะคะค่ะ Okay, thanks. So the text we're going to begin with, and if we don't have time to finish it today, we may start with it again in session 4 a little bit. But let's go a ways with it. This is going to be handout number 2 for session 3, which is actually 4 pages long. It's quite a long handout. The top of it says, "Why do the busiest students feel lonely?" The part we're going to look at right now begins in the middle of the page. It says, "Combating loneliness. No student is an island." So starts in the middle. Starts in the middle and then goes onto the second page. It's actually quite short. You just have 3 paragraphs on this page and 3 here because the rest is vocabulary. Okay? So just quickly as a pre-reading activity, chat with your partner when you see the title, "Combating Loneliness, No Student is an Island." What do you think this short article will be about? So chat with the partner at your table. ค่ะอันนี้ก็จะอยู่ใน handout ที่2นะคะซึ่งเป็นเรื่องloneliness นะคะก็อาจารย์ให้อ่าน2เรื่องแรกก่อนนะคะแล้วก็สำหรับอันนี้ก็คือในหัวข้อเดียว loneliness ใช่ไหมคะแต่นำเสนอมาเป็น2ลักษณะนะคะ2 text ด้วยกันOkay, so you're just chatting with your partner, you're making predictions right now. What do you think this article will be about before you read anything? ค่ะดูแค่ title ก่อนนะคะแล้วก็ลองดูซิว่าเรื่องนี้น่าจะพูดถึงอะไรอาจารย์อย่าเพิ่งอ่านเรื่องนะคะ Actually, it's the other one. Okay, are there any guesses in Bangkok? What do you think this article will be about? Vid, please. I think it is about now we have advances of technology, but for the community of people, they are very far away. They cannot contact together. Yeah. Okay. So this prediction is that possibly it's going to be about how technology and how the modern life makes people feel far apart and unconnected.
And maybe especially when they're students, because they're studying so hard. Okay. Okay, so that might be what the article is about. Now, if you haven't already done it, go ahead and read the article and make a line or a circle under the words you do not know as you read. And you can work with a partner on this or work individually, whichever you wish to do.ค่ะทีนี้ก็ดูเรื่องนะคะแล้วก็ลองขีดเส้นใต้คำที่คิดว่านักเรียนของเราไม่รู้ความหมายนะคะ Okay, just since we are running out of time for session 3, let's just bring this to a close and we'll pick it up again tomorrow. But first, can somebody give just the quick gist of the article? Was the prediction of our friend here correct? She said she thought it was going to be about technology making it so that perhaps students didn't feel so connected to each other and they felt lonely. Is that what the story is about? Not sure? Yes? No? What do you think? It was your prediction? Why don't you go ahead and give us your answer? What do you think? Yeah. Is the story about what you predicted it would be about? The story I see about when I read about technology and the people, I noticed from the words the island, the loneliness, and I think now the people feel lonely because they use more technology and they cannot communicate to get each other. Right. So in a sense, your prediction is correct that the technology has gotten in the way a little bit of people feeling connected to each other. Okay, this text is a fairly challenging text. This one comes from the internet, and it comes from Bangkok Post, the learning section on the internet. Oh, great. And this is a resource that you can use with your students. There are many, many reading texts archived on there. And just as you see this, and we'll pick this up again when we begin in session 4, you can see that the author has provided vocabulary for us and has really helped to make this article something we could begin to work with our students. So if you want to visit that site, it has many archive materials available on it, and we'll look at some more of them in another session. But for now, I believe we have come to the end of our time. We're going to pick this text up first thing tomorrow morning to look at a narrow reading, how to build on what is said in that text in a narrow reading way. And then we'll be going on to other aspects of reading in session 4. So thank you very much. Khap khun ka. And see you in session 4. ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบตอนที่3นะคะและเราจะต่อตอนที่4 5 และ 6นะคะต่อไปอาจารย์นำแฮนด์เอาท์ที่แจกไปทั้งหมดมาด้วยนะคะค่ะเพราะว่าเราจะนำกลับมาใช้อีกนะคะค่ะขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้